Beth am gael gêm o patrwm penbleth Gareth? Bob yn ail, Trystan. Ie. Yeah. Da ni am enwi pethau. Mae bob dim dwi'n enwi efo cysylltiad rhwngthyn nhw. A ti'n gorfod gesio be ydy'r cysylltiad. Ond ti hefyd yn gorfod ges- ti'n gorfod roid gair i fi rhwng ar ôl bob gair dwi'n deud. Oce. So dyma enghraifft, iawn? So dwi'n deud John Cena, a ti'n deud... Dwi'm yn gwybod. Be, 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 oedd, be oedd y gair eto? John Cena. Dwi'm yn gwybod beth swn i ddeud. Enw. Enw. A wedyn swn i'n deud anghywir. A wedyn swn i'n deud Hulk Hogan. Reslo. Reslo ydy'ch cysylltiad. So, so, ideally, swn i'n deud John Cena, a sa chdi'n deud Roman Reigns, neu Ultimate Warrior. A wedyn swn i'n mynd cywir, a wedyn sa chdi'n deud reslo. Oce. Ie? Yeah? Iawn, dwi wedi dallu, dwi'n meddwl. Oce. So, nawn ni, nawn ni gael go ar hyn. Oce. Sanau. Traed. Na, anghywir. Oce. Sgidiau. Cerdded. Na, anghywir. Trwsus. Gwisgo. Na, anghywir. Crys. Dillad. Ia, cywir. Oce, okay. so ni gyrraedd na'n diwedd do. Wel, nes ti just gesio cysylltiadau? Na ddo, na ddo, achos nes ti fynd efo traed a sgidiau a maen nhw'n berthnasol i'r... T'wod? Iawn, ti eisiau go arall? Ia, please. Ia, ti'n licio gema? Ynddo. Oce. Okay. Y lliw gwyrdd. Gwair. Dwi'n deud anghywir. Oce. Okay. A wedyn dwi'n deud uh, blinds. Gwyrdd a blinds. Tŷ. Mm, na. Oce. Okay. Microffon. Gareth. Neu stiwdio Cywir. Gareth. Ie. Yeah. Ond dim dyna di'ch cysylltiad. Um, cwpan. Mae'n gysylltiedig efo fama, dydy? Achos mae bod dim ti di enwi yn fama. Ia, ydy pethau dwi'n gallu gweld. Oce. Okay. Mor syml hynna. Patrwm penbleth Gareth. Hwna di'r gêm gweitha, dwi'n meddwl, erioed. Be, Um, o'n i'n meddwl sy'n fo rili da, mae'n rubbish.